Hi, hello, sakantinan mo. Ia gitalgipa video-na rimchaksoenga. Dake da·alni video-de, anga da·alni maming edit-koba ka·ja mo. Dake na·simangna real camera ong·a, na·simangna mesokatna gita sienga. Dake na·simang ia background-ko nikenga mo, background-ba real. Anga iarangkoba edit ka·ja. Dakeming da·alde na·simangna je video-rangko anga mijalo na·simangna upload ka·atachim mo. Dakena basis-ni gimin na·simangna anga talatenga mo. Part ge·bongana na·simangna anga tariatgen video-rangko ine na·simangna anga aganatman·aha. Uni gimin da·alde anga na·simangna part 3-ko tariatenga. Dake part 3-ko da·alde na·simang niksona gita man·gen. Mijalo part 2-ko upload ka·ata. Uni salsao anga part 1-ko upload ka·ata. Mo uni part ge·bong na·simangna tariatgen. Dakeming da·alde part 3 ong·gen. Dakeming na·simang knasona gita man·gen mo. Dake na·simang angni bimingko haida saobade ma·sikujaenggen, angni biming Sanbanengmija Sangma ong·a. Dake na·simang niaenga angni channel-ko, Sanba Local TV channel-ko mo. Dake na·simang gital uiber ong·genchim ong·ode da·osa ia channel-o napagenchim ong·ode. Aro na·simang ia video-ko da·osa nichenggenchim ong·ode na·simang ka·sapae mo subscribe ka·achi angna dakchakpachina anga sakantikon mol·molenga. Jedakode na·simang haida angni video mo na·simangna mingsa saksa haida dakchakaniko man·naba donga mo. Iman na·simang dakchakpachina na·simang sakantikon mol·molenga. Aro na·simang gital video-ko man·sona gita na·simang bell icon-koba siketna gita gualpanabe mo. Na·simang bell icon-ko siketbo, tangka nangja, free ian mo. Subscribe ka·na paisa nangja, tangka nangja. Aro bell icon-ko siketna, video-ko share ka·na, comment ka·na, aro like ka·na, iarangna maming tangka gongsaba nangja mo, uan free. Uni gimin na·simangko mol·molenga, na·simang dakchakaniko on·pana sikode, na·simang comment-oba na·simang comment ka·e anga dakchakaniko on·na gita man·gen, sakantikon anga mol·molenga mo. Dakeming BSH-ni basically, chong·motan BSH-ni gimin details mo, an·ching BSH company-ni gimin details an·ching iano uiangenga. BSH-o join ka·era mai dakgipa namgnirangko man·a. BSH-o join ka·era an·chingna mai dakgipa profit-rangko man·a. An·ching iarangni gimin kna man·engaha mo. Aro da·o knangkugen, aro na·simang part 5-ona na·simang knana gita man·kugen, na·simangna tariatenga video-ko mo. Anga salsaba anga watchangjaenga, dake na·simangna part 5-ona na·simangna anga salanti anga jeng jeng na·simangna upload ka·atgen mo. Dakeming da·alde, uan kan·dikgipa video-sa ong·gen mo. Dake na·simang chakchike nipakuchina na·simangko mol·molenga. Na·simang video-ko skip ka·panabe, maina skip ka·genchim ong·ode na·simang katta mingsa, ba chong·motan word mingsa mo. Ia ge·sako na·simang skip ka·genchim ong·ode na·simang knana gita man·jawa mo. Uni gimin na·simang skip ka·pajachina na·simangko mol·molenga mo, skip ka·gija na·simang nipabo video-ko. Jedakode na·simang matchotaon na·simang detail-e ma·sina gita man·gen mo. Dakeming an·ching video-ko start ka·na, an·ching joljol an·ching video-na re·bana, an·ching bel·bel damjana mo, uni gimin BSH company-ni basically-ni gimin an·ching part 3-ko da·alde knae ra·anggen, uni gimin sakantinan, bye bye. Na·simang sakantian chakchike niangpachina sakantikon mol·molenga mo. Da·o an·ching video-na start ka·bana, an·ching screen-o da·o niangskana mo. Bye bye. BSH Store-ara India-o 3500, BSH Store-ara India-o ge 3500 donga. Dake japrakona rupees 3000-nide koros ka·telaia. Mande noko sakgittam ba sakbri donggipade. Dakeming na·a jabriode total 12000-de korosto bon·na gita nangenga. Da·ode mai benefit-ko man·a? An·ching iani gimin an·ching knae ra·angna mo. Skanggipa retail discount. Chong·motan na·a MRP-o brena nangja. 10 to 20% discount-o na·a brena man·enga. Da·ode 10 to 20% brena man·ode average-ko hisap ka·e niangna mo. Approximately tangka save ka·na man·enga. Rupees 500 save ka·na man·enga japrako. Da·ode jabriode 3400, 12000 jabriode ga·akenga mo. Offer man·a, gnigipara offer man·a. Baita offer man·a? 10%-rangni gita na·a offer man·a. Da·ode 3000-ni na·a koros ka·on uni 10%-de rupees 300 ong·enga. Da·ode na·a rupees 300-ko japrako save ka·a ong·ode jabriode baita ong·enga? Rupees 1200 ong·enga. Indita tangkarangko na·a jabrio save ka·na gita man·enga mo. Dakeming gittamgipaode cashback. Cashback, komibatgipa cashback uan 3%-ko man·a. Ba una bateba man·a. Iano komibatgipako anga aganatenga. Da·ode rupees 3000-ni 3% de rupees 90 ong·a. Da·ode na·a rupees 90-ko japrako save ka·ode, jabriode 94 rupees 360 ong·engamo. Dakeming jabri, dakeming brigipaora consistency offer, consistency offer mo. Consistency offer ingipara ong·jok na·a jabrina japrako rupees 3000-ni koros ka·ronga ong·ode, bongagipa jaode rupees 3000-ni free bosturangko na·a free man·skagen mo. Manide na·a rupees 3000-kode tangka save ka·na man·gen nokmo. Jabriode. Da·ode total benefit-ko niatskana. 2000 plus 12000 plus 360 plus 3000 equal to 6560 ong·engamo. Indita tangkarangko na·a save ka·na man·enga. Jabrio da·ode total de rupees 3000-ni koros ka·a ong·ode, jabriode rupees 12000 ong·skaengachimmo. Indiba na·a rupees 6560-ko wastage-niko bree imingna na·a save ka·na man·genchim ong·ode, rupees 12000-ni adha batpilen na·a benefit-ko man·skaenga. Na·a indita tangkarangko save ka·na man·enga. Dakeming iako percent-o hisap ka·genchim ong·ode, baita ong·enga. Rupees 6560 chang 100 divided 12000, 55% approximately ong·engamo. Da·ode wastage-ni bosturangko breon na·a 55%-ni gita benefit-ko man·enga. Indiba na·a local store ba bajarrangniko bregenchim ong·ode, na·a 5%-rangni gitasan discount ka·aniko man·aigenmo. Rupees 12000-ni 5%-rangoni gitasan aro man·aigenmo. Aro unbaksana mai benefit dongana, rupees 3000-ni breo foreign sweep ba TV ba mobile-na lucky draw kal·e sak 30 winner-rangna jantin TV ba mobile-ko on·engamo ba foreign sweep re·na cholko on·amo. Japrako rupees 3000-ni breon mai dakana, na·a lucky draw-na select ka·ako man·genmo. Sak 30 winner-rangna bisong select ka·gen. Bisong lottery kal·genmo. Bisong lottery kal·gen. Uno ua winner ong·angode na·a foreign sweep re·na chol ong·gen. Ba nang·na TV ba mobile-ko bisong gift on·gen. Lucky winner ong·genchim ong·ode ia indakgipa benefits-rangko man·gen. Na·a wastage-niko bosturangko koros ka·e jakkalgenchim ong·odemo. Indiba local store-niko, chong·motan bajarrangniko bree jakkalgenchim ong·ode nang·na mamung benefit-ba dongjawamo. Mamung benefits dongjawa, man·dapani dongja, profit dongjawamo. Dakemingna da·alni video-de iasan, dakemingna knalsalni bako na·simang part 4-ko knasona gita man·genmo. Ian part 3 ong·a, da·alan. Dakemingna knalo na·simangna part 4-ko anga tariatgen. Dakeming nisoanina sakantikon mitelamo. Dakeming na·simang join ka·na sikgiparang donggenchim ong·ode, na·simangna anga WhatsApp number on·atenga, angni description-o na·simang join ka·na gita man·gen, angna contact ka·atna gita man·gen WhatsApp number-onamo. Sakantikon mitela.